បាទជាបឋមសូមគោរពជំរាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែទស្សនាតាមដានវីដេអូរបស់ខ្ញុំទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំបង្កើតវីដេអូថ្មីមួយទៀតហើយដែលតាក់ទងអំពីការបកប្រែកាសែត CNN ដែលចុះផ្សាយកាលពីថ្ងៃម្សិលមិញពាក់ព័ន្ធអំពីការបង្ការអាវុធនុយក្លេអ៊ែររបស់កូរ៉េខាងជើងគឺលោកគីមចុងអ៊ុនណាបាទចំណងជើងគេដាក់ថា North Korea could test hydrogen bomb over Pacific Ocean say foreign minister យើងបកអាខាងខមនេះថារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសអូខេនិយាយថាម៉េចកូរ៉េខាងជើងអាចនឹងបាទសាកល្បងក្របែក hydrogen បាទទៅលើមហាសមុទ្រ Pacific អូខេចំណងជើងអូខេឥឡូវយើងចាប់ដើមបាទបកប្រែទាំងអស់គ្នាតែម្ដងអ្នកនរគ្នាអាចកត់បាទ vocab ថ្មីៗក្នុងថ្ងៃហ្នឹងជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាអូខេចាំដែរខ្ញុំប្រីអសអីរឿងធំទេសំណប់មើលកុំឲ្យវាមើលស្អីច្បាស់យ៉ាងព្រិលព្រិលអូខេឥឡូវប៉ារ៉ាក្រាហ្វទី1យើងអានបកប្រែតែម្ដងណាបាទ North Korea could test a powerful nuclear weapon over the Pacific Ocean in responseto U.S. President Donald Trump threat of military action, the country's foreign minister has warned. យើងបកក្រោមមុននេះ foreign minister នោះគឺរដ្ឋមន្ត្រីបាទរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសនៅប្រទេសនោះបានប្រាប់ថាបានប្រាប់ឲ្យដឹងថាបេតាវ៉ននោះយើងប្រែថាប្រាប់ឲ្យដឹងថាណាមិនមែនប្រែថាប្រមានទេតែនឹងយើងប្រែថាប្រាប់ឲ្យដឹងថាកូរ៉េខាងជើងនោះកូរ៉េខាងជើងអាចនឹងបាទសាកល្បងតែនឹងយើងប្រែថាសាកល្បងអាវុធនុយក្លេអ៊ែរ nuclear weapon ហ្នឹងគឺអាវុធនុយក្លេអ៊ែរដ៏មានឥទ្ធិពលមួយទៅលើសមុទ្រមហាសមុទ្រ Pacific over the Pacific Ocean ទៅលើមហាសមុទ្រ Pacific ដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹង in response to ហ្នឹងមានថាដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងការគំរាមនៃសកម្មភាពបាទការគម្រាម threat នេះយើងប្រែថា threat មុនណាការគម្រាមបាទសកម្មភាពយោធាឬក៏ការប្រើបាទការប្រើសកម្មភាពយោធាណាបាទ military action ហ្នឹងគឺសកម្មភាពយោធាឬការប្រើប្រាស់យោធាណាមួយណាបាទរបស់លោកប្រធានាធិបតី Donald Trump បាទប្រធានាធិបតីសហរដ្ឋអាមេរិកលោក Donald Trump ម្ដងទៀតដើម្បីឆ្លើយតប in response to នោះយើងប្រែថាដើម្បីឆ្លើយតបបាទទៅនឹងការគម្រាមបាទទៅនឹងការគម្រាមការប្រើអាវុធអូខេ military action គឺការប្រើយោធាឬសកម្មភាពយោធារបស់ប្រធានាធិបតីសហរដ្ឋអាមេរិកលោក Donald Trump អូខេគឺបញ្ចប់មួយឃ្លានៃប៉ារ៉ាក្រាហ្វដំបូងទី1ឥឡូវយើងមកចូលទី2ម្ដងអូខេទី2 Ri Jong Hu spoke to reporter in New York shortly after North Korean leader Kim Jong Un made an unprecedented televised statement statement accusing Trump of being mentally deranged បាទយើងបកអាទៅអូខេយើងបកឥឡូវមុនណាបាទលោក Ri Jong Hu បានប្រាប់អូខេ spoke to បានប្រាប់នាយកាឲ្យបាទកាសែតនាយកាកាសែតបាទជាច្រើនរូបនៅទីក្រុង New Yorkដោយខ្លីៗបន្ទាប់ពីបាទសោតលេងនិយាយថាដោយខ្លីៗឬក៏សង្ខេបបន្ទាប់ពីលោកបាទលោកបាទបន្ទាប់ពីមេដឹកនាំកូរ៉េខាងជើងគឺលោកគីមចុងអ៊ុនបាទបានធ្វើនៅសេចក្តីថ្លែងសន្ទរកថាមួយណាបាទ made statement គឺធ្វើសេចក្តីថ្លែងការឬក៏ថ្លែងសន្ទរកថាថ្លែងការតាមទូរទស្សន៍ដោយមិនមានការគិតទុកជាមុន unprecedented ខ្ញុំប្រែថាម៉េចអាហ្នឹង
bà nơi khang khóng phim cọt bị ấy sẽ mẹp nè đọc nế cư nhu vượt nâng ấy an president thì nó như bà đôi mình lọc mình bị môn mơ thế bà hỏi bị điều rảnh như bà đàn tia xá rồi còn đây mình là đọc tàn tầng anh chẳng nè bà chạm tích nhóm nè thưa về này tính ok đại viện đặt tính và khi Peter direct đàn tia xa đàn mẹ rộng tàn tàn obviously mẹ chạy đàn cái pay đề lý này dương phải ta tự tụ bàn là tập hòa lấy vầy mùi rừng là tập hòa lấy vầy mùi hạt lãnh cái khlang khla ư cơ thông thường countermeasure chặt bị thiên ca lừa ok hả lấy dương bộ bà tổ bè mánh ok ở ban thua sức đây thay lãnh ca tam còn chọ tu rủ tu rủ cơ tam tu rủ tu đòi mình thua lọc miền bì môn mất an bì xịt đơn thiết ứng đòi mình thua lọc miền bì môn mất đòi chọt bà can nạc chú xính về đòi chọt bà can luộc trăm bì đòi chọt bà can luộc trăm tham miền phiếp tàn tăng phân nạch lưu ở rộng mentally deranged miền phiếp tàn tăng phân nạch lưu ở rộng bà the forceful rhetoric rhetoric nhưng phải là vô hà xa thế vô hà xa dương mưa thân bộ ảnh hạ bì cái này nè thế chỗ ok from Trung Giang came upstairs này là cả lòng mình bọc bì có tức ấy. Trump threatened to totally destroy North Korea in a speech to the UN General Assembly on Tuesday. Nên chẳng như bộ ạc hàng lưu tèm đó nè. Vũ Hà Sa khlang khlang, the forceful retreat. Nhưng bởi ta Vũ Hà Sa khlang khlang. Pi tì khổng chung giáng. Đại ca lạc bằng tòa pi came after. Ca lạc bằng tòa pi lúc Donald Trump. Ok, lúc Trump ban cùng rêu cùng hai cùng tích bà cổ đây càng chương ở đôi phe bà totally destroy mà ta cũng tự dạy đôi phe được có bầm phai đôi phe nè bà nơi khăn nông sạch đây thay lên xong đã cả tha muối bà nơi maha xong này bát nơi cách tự chung maha xong này bát ông ca xa hạ phải chết trên roa xong lấy cư maha xong này bát bà nơi ông ca xa hạ phải chết dù ấn cư ông ca xa hạ phải chết United Nations ca bị thằng ngày nè nè ngày ông kia bà Trump tweeted luộc protein nè tập đây Donald Trump ok ban như vậy ca bị thằng ngày sọc thà tweet nó như vậy ta ban như vậy cứ quan như vậy nợ bà nợ Twitter nợ Twitter nè bà quan như vậy nợ nó Twitter à Twitter té nè ok Twitter vậy Twitter ca bị ngày sọc thà luộc kim chúng na chiêm nô chukut made man ấy như vậy là mấy nô chukut made man chiêm nô chukut obviously nhưng phải hỏi là mấy chị chúng na đại bà đại chiêm xả là bóng bà phải lật ở một nơi khác á đại mình thọ miền bình một mở ok nhưng ai tập về thành chẳng tested like never before nè bà ok những bộ anh ấy in a rare direct statement bà in a rare direct statement nơi khăn ông sự đi thay ca đặt tòa đo cầm rô muối kì rare nó như vậy là cầm rô đo cầm rô muối sự đi thay ca đặt tòa bị cái direct statement bàn phía nhà bà đã bàn phía nhà tới chun bà bàn phía nhà chun tam camera bà tam camera to camera tam camera lục kim ba miền tây sao thái lục tram nâng bà pay daily daily về tầm ấy nâng cái à, hàng khám này chẳng về tầm ấy mà nhỉ pay daily từ tu ban là tập hợp nâng từ tu là tập hợp bà nâng từ tu riêng nữa là tập hợp pay daily mà nhỉ phôi cái là dùng mò mờ mặt hàng tiền bà nhận được tôi rằng là được phó
chấm pua ca cầm riêng cầm hai straight chấm pua ca cầm riêng cầm hai how it ha and that Korea kháng chương North Korea Korea kháng chương nâng pi cha là ná ở bàn mọt chót series này nâng cứ ở bàn mọt chót bà đòi chặt vị thiên cá được cầu ca pra pra is a sai xíng nữa nè bà đòi chặt vị thiên cá được cầu đòi pra pra ok nay ca bà nay ca chặt vị thiên cá ở clang clá hạt lá như vậy tại clang clá counter mi xuống chặt vị thiên cá đòi men cầm bật pu hơn nâng ok corresponding đòi tụi tôi khó trớ nữa bà nơi không bảo vật sa in history nơi không bảo vật sa high as level cầm bát cúp bấm phật bà cầm bát cúp bấm phật exercise những đời prapra rồi có an vật như vậy ta an vật các bạn an vật nơi cai trại về thiên ca đọc clang clá hạt lá như vậy ta clang clá rồi có ngôn thơ bà nơi không bảo vật sa hello mà khổ mới tiện I am now thinking hard about what response he could have expected when he allowed such eccentric words to trip off his tongue Kim said giữa bộ kiếm lục kiếm ban thì vậy thá được ba miền bộ xa thá nghe bộ anh đang muốn hỏi bật bộ lứ I am now a lâu khi ông cầm bông tài kết bà cầm bông tài tre đây bị cha là thinking about đó nè bà cầm bông tài kết ok cầm bông tài tre đây bị cha nè pi away đại cụ tài chloi top đại rụp lúc ai bà rồng phân kết thà nộp bê ná đại rụp lúc bà à nữ nhát bà rụp quán à nữ nhát ở miền bị xâm đấy đọc út anh ăn nà mối chanh bị bà bê mọt bọc quạt bàn à bị nè à bị ta eccentric bữa nó bị anh ăn bà bị xâm đấy anh ăn nè bà drip off his tháng nhưng về ta chênh bị bảo bề mọt hồi mà ban quát ban bằng thang thì ta quát nó cứ bình là cái cứ lục kim trong ổn lục kim trong ổn mà này dạy bằng thang thì ta I will slowly and definitely tame the mentally deranged US Duterte with fire lục kim trong ổn ban bằng thang thì ta nhóm bà cọt chia nâng ok tục scat là bị tập thế mới nhờ về tục scat được có cục cỡ này và tục scat ở ban tiếng song nơi lương đại chia bà đại à fire nhờ về tập lương rồi bỏ xa hà rồi đầm đất đại miền phiệp tan tăng kháng plu à rồng được kháng plu chật và nên cái chữ được bà lục kim chung ấn Kim said Trump comments were reflective of mentally deranged behavior lục kim ban như vậy thế bà comment là bà protein để tập đầy Donald Trump chlo bình trang reflexive như vậy ta chlo bình trang bà chlo bình trang hay khơi như bí à cáp bà kê giá bà à cáp bà kê giá khang plơ ở rộng lưu có phép tàn tăng phân này plơ ở rộng mentally deranged bà